Adhu, dâ'remma rè, Kès, karja'an tadâ' karja'an. Ta' kala bân arè nongkrong adâ' iyâ retro adâ' iyâ, rubâna kèng ta' mellè rè aèng, Kès. Pèssè, Kès. Iyâ, iyâ, tao. Ta' nyaman, Bos, mon padâ ngartè karo lakon tèdung. Adhu. Mon padâ lèng kita. Alako ta' alako. Maèn è rajâin ghellâ' lè kasabung kalas apa mon terro tawa? Bârâmpa, Cong? 10.000. What? Abbhu, bener-bener, boy. Benar. Abbhu. Noko, pas lako towa. Dan gaji pon kiwa maèn Rolex. Wah, demak. Ala, 100. Iyâ, alhamdulillah, ghellâ' pon kelaning 5.000, berapa? Wow. Ini pas alako apa rè mon iyâ? Nah. Iyâ, padâ ta' tao rè, iyâ, waduh. Padâ ta' nemmo sè otang, Bos. Waduh. Amaèn apa, ya? Apa, ta' amaèn? Halo, kakè bâdâ dimma, Yan? Arèya, Yan, bâdâ pargompolan bân tang sakanca arè. Mayu ra mon temmonan, Yang. Mayu, Yang, mon temmo è dimma? Oh, iyâ, Yang. Ah, dâ' bâlâ è WhatsApp yâ, location-na. Aduh, ta' langkong, Kès. Iyâ, saporana yâ, kèna'an bâdâ telponan ghi' ghuru dâri anu, dâri sakanca kèna'an, Kès. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Ta' masalah, ta' masalah. Intinya, Kès, kèna'an, cukup mèlè ma' anu, kèna'an, Kès, kagak mès kèjhi', yâ. Iyâ, makan, makan. Iyâ. Kuwatan sini, sini. Iyâ, lho, Kès. Apa nelpon ini, sayang? Tahu, Bos. Mayu, Bos. Simpang Tiga. Heeh. Duh, anu apa na'-kana' Simpang Tiga? Ayo, ayo, anu. Iyâ, mayu. Aduh, Kès. Mara kemmè, alhamdulillah, Kès. Dimma, iyâ, mayu bubârân bhâi. Apa dâ' malah bubârân arèya? Iyâ, malem. Ini mayu, aduh, malah bubârân. Aduh. Pola arèya, Cong. Cewekna Heri, Cong. Pola iyâ. Entar ya, mayu. Hai. Hai. Boleh kenalan nggak? Boleh, Mas. Nama kamu siapa? Icu. Icu siapa, Mas? Enggak bencong. Duh, mesti tang cewek ya? Tang cewek, tang cewek, tang cewek. Aduh, Mi, Mi. Cong. Wah, kucur-kucuran pon bencong. Bleh, bleh.